nuka tuirong problem ne tuirobo chung kok salaika pipe phatui tuirok phayang to agi kilu pipeline chung thingno khatyam bagai tini phaiya nge chungabo abo chung asitong no chung bobo salaika chung kana officer salajai jemon nukin DWS SU to chung borno salajai hoito tei small goal abo hai family tu mani chung abo kanya ni chesta kane abo phaiya kanai kabori angai chung abo chung kanya ni hini bobo chung salaika Tiprasa kami ni jengjal rok kotor jengjal tapuk mangkli kasawi phakya chung pherang kerei hai keba tui kaham nungjangnai kerei ni bagai kok tumana bising tui obah kino mangkli kasawi phakya kok tuman bising tui saimangka shikari bari jumia kami solar seklai mani mangkli belai kino wan ma singja kasawi phakya tiprasa kami amchayo joto tongko songtongnai lukurok jotono chung pherang kerei ni bagai solar light hono musungui da mano nei khorang ti selai mani hai keba seklai mani mangpili kasawi phakya obahano solar seklai mani no kok tumano khanawi borong gonang thangai tori deporma serai khlai rikya tamo kok saka khnai nei di DD report Nokpot news Tiang kurun kali ni tuti phika tui pheman pore go chung bo media chung saya phono bo phika phika chung bo bo me chini ro ni somosya ro bo suka chung je somosya ung tomon bo media kai ko abo chung bung simma maya jemi debrama ngai bo chini ro somosya to chung somosya ung tomon ndo ngai bo sunga ba chung me chung sana no tam ka chung somosya to chung ma sana bile adio chung bo ma saka ai phono chung u je minister sar chung no chung mane chung hanya hiya borok to jino hupa mano nga chung chino ponche ni borok to no kunu kane ruhuya karone chung to ko chung ma saka ngai tabu to ko ni kaga song saka so no chung indani phaiba maro de ma ta chokte phainai aba mo chung mane ko sano chung chino je kok saman no chung bini minister sa chung komai chung sa ding mang no chung mane to no khoma san ta chung dak sa no khoma san na tabu bolam hangrai bedek ni je monti oname sarona norok mapsan nakiba tabu phani rong da san sab chung khai to ngo chung minister no sano chung sano tabu je oro chini oro kaga song phajak borok chini sai chini mane borok kahang borok phai sa mo chung bong no sano tamon kai chini minister ADC minister tangwa ngai te chini sa onime bong no chung khoma santa chung mane chino chung kuring kani sing sa din thaka acha tabuk je norok oro lama manna ni norok cycle angkha tei manna ni cycle angkha norok no light botai se phani cycle angkha norok ni kha tak bu bahima tong chung be tong khojak tamon kai chung sigang kuring kani chung o ga dong thaka ta to manan kong thaka chung be chino oron borok ang je bo hamjaka oron borok hamjak da kheta to no ni mung khai ani mo onit debroma parangkai chino mo sigare be adangkur parauti jumia koloni ni bu phato dongka sar sakano ron chongjak chairman nong korong nong phujaman sakang yakaiba chungno ready ni sasa agi to chung mane sai ko to chung u kang rega kang khai thapo ro ko chung sang chung office ko theng thamakai ngai mon bebaron se mon light ni bebar sasa kan saya puja manta puja mo sasa ya chung u rega ro sang rega thampo ro chi mo sula ga hatu ri cha hamu ka mu ngai boro apru bobo somo sojung ma ya rega ro hani diu moto norok phujaman sakang sagang kai to boro repe kamle nor salia chung sadarlia me sadarlia aban ta ching tabu kisa mane bul online hato so sajen karunya busuk family rok tong ro nong ro chini oro ne ko juano poribar tong ngai ba sau ngo ration card kuri ro poribar khata ro tong abro khai to bane khana o ganang e khata ni ration card ganang le card ganang ro ngai to parai pon ngo juano tipano am